뭐 좀 부끄럽지만 어쨌든 제가 가이드를 해야 되니까 뭐 될 거기 때문에 이 곡을 먼저. 제 노래 가사 써줘서 고마워요. 아미 감사해요. 4월부터 혹시 놀래요? 저 박지민이지. 지민이에겐 많은 관심과 사랑이 필요합니다. I really appreciate if you guys stop antagonizing me. Gang, Gucci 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 gang, spread their. How old are you? 14. 14? Yeah. 18. 16. Brother. I thought you guys were twins. Really? What? Bitch, don't you ever disrespect me like that! Let's go. Let's go. Oh my 여러분 죄송해요. 딱딱 붙였어. 야야. 3. 아니 잠시만. 혹시 돈가? 찻잔을 보고 바로 알아. 끝발이? Oh, what are you doing now? Next. 아니 야 저기. 한 명만 희생하면 될 거를 왜 쟤. 너한테 왜 의자가 부러지고 그래? 야 얘는 다리 껍질. Days ago, these guys in BTS were winning the Billboard Music Award on Mendez and Ariana Grande, and you won the top social. Doesn't count, so you're not saved by our mouth. You know, it's like a thrill. Okay, for sure. Award, of course. 맞아. 이거 지. It's Korean 누구야? 누구야? 누구세요? 누구야? 누구야 임마? 누구야? 아 여기 영어 미국이구나. Who are you? Hey JM! What happened? 지금부터 지민의 2층. 콜라 먹을래? 스프라이트 먹을래? 아니면 저 먹을 때는 잘 안 마셔. 뭐 먹을 때 잘 안 마셔. 너는 이 방에 있을 자격이 안 돼. 저는 스프라이트 먹고 싶습니다. 알겠습니다. 브랜드 이름 이렇게 막 말해도 돼? 네? 저는 방탄소년단에서 외모 1위를 담당하고 있는 지민입니다. 외모 1위요? 안녕하세요. 방탄소년단에서 제일 못생긴 진입니다. 안녕하세요. 방탄소년단의 절망 제이홉이에요. 안녕하세요. 방탄소년단의 막정. 아 거짓말하는 거 아니야? 안녕하세요. 방탄소년단 리더 B입니다. 정상적인 야 야그들아. About you now that I